Bhante Gunohoda. Ami judi ikkini mulyan guri sedi oi, prokrito sotto dhormoan ami har maddhome janni ebong buji radi. Senor bor obodan, bor bhumika agede olode sroddheyo porom pujjo Bonobhante. Bonobhante jodi utponno no odo, no jonmedo, icche hoytoba ami prokrito ajol mulik Buddho dhormoan noyo sinilungun, noyo bujilungun, ebong indokke gurinei dhormo punyo no gurilungun. Sange ai. Te ecche pujjo Bonobhante utponno onar karone hoyto amar ekkan probojja obar sujog gotte. Te se sujogko hoyto ei oi pujjo Bonobhante jodokkani desona suninei ebong Tripitok sastro odhyayon gurinei ja ja gyan orjon oye honde ai, dhormo gyan ja buji pacche sittun share gorana. Toi pujjo Bonobhante upodes moteyo pot diyan. Ekkan olode sugor pot, supot, ekkan olode kupot, olode dugor pot. Te ki ama jibonan ikkine hon pote porichalona guribong? Nijottun ikkine siyen siddhanto lo puribo de ai. Te judi supode ba sotto pode judi ama jibonan porichalona guribar sei, toile Buddho hoye se supot, sotto pottan olode Arjo Ostangik Margo pot. Te se Arjo Ostangik Margo hi? Sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi. Je hono bektiye tara jodi loukik suk othoba lokottor suk lab guribar san, asole ei podedi hata pore. Te ecche doyele tar jekkan sopno, tar jekkan porikolpona, tar jibonore lonei ai. Te mui hi hom, ahobban guri hujuli gurim be ai. Tor jodokkani tor jibonot dol dol gucche mucche dol dol sopno age. Se sopno loge hodokkani sopno tui aro jog guri di. Hintu ki, tui judi tor jibonot manujor moto manuj oi paroj, bechchanore jatte ekkan seba di paroj, iyeno madat rage. Tui judi manujor moto manuj oi, dhormore jatte ekkan seba di paroj, iyeno madat rage. Tui judi manujor moto manuj oi, tor jen ekkan sopno icche age, siyen judi tui poripurnota ekdin ani paroj, jador proti ekkan je manjor than thana dorkar, jadoreyo seba dibatte se sopno loge ekkan jog guri di. Opor dige tui je somajottun udi ecchoi, se somajor ecche emma manuj obatte jene bohu obodan age honde ai. Se somajoreyo jokkene tui protistito obe, tor jibonor sopno jokke poripurno obo, sei somajore ekkan seba dibar, siyeno jog guri di, tor sopno loge ar. Opor dige tui je poribarottun ecche udi ecchoi, je poribaror moddhe ma bap bei bon bohu jonor obodan age, attiyo sojonor, sei iyan madat ragenei kritoggota sorup tor jibonot tui jodi protistito oi parocche oi, toile sei ma bap hoite attiyo sojonore jate ekkan seba di paroi. Iyeno tor mane madat ragei chombi aje. Ekkene siyeni poripurnota pebatte jenei asole ami jodi Buddho dhormo gobhir tottottun rini sedi oi, tui jotoi manuj obar sopno poripurnota obatte jene ham goroj, duk goroj, purbokrito punyo jodi loge no thele, bhaggo loge no thele, je sin lab guri no pare. Ene ekkana bicchej jeyo. Te se purbokrito punyo hi? Pujjo Bonobhante no hoi na? Otidor punyo pholan jodi loge thele, bortomane jodi sot prochesta gorile, sot Buddhadi, sot gurur jodi sikka upodes, buddhi poramorso daba jodi tor jibonot gothon gorocche oi, mane pode pode tui sofolota orjon guribi. Te se sofolota orjonor mule mui siyonge jemon protiti ekkan hamor poddoti niyom agede. Se niyom poddotire jodi follow gorile male sufolan ba sofolotan orjon guri pare. Te jemon lega pora bole sigon, hi honde, jedukkun posa pare. Te siyanore ekkan sutro age, niyom age, poddoti age. Niyomore jodi, sutrore jodi follow gurinei jodi uposabare jodi dole sikka prodan gora oide oi, se sikka karjokorom jodi salu gora oide oi, toile senor moddhe ekkan sofolota udi ebar, orjon obar sombhabonan prochur. Te siyeniyo poripunnota obatte jene asole je bhagyo punyo lage, se bhagyo punyo hene utponno oi kine proshno banai di. Te ami degi de sastror moddhe ei je dan goror, ecche 5 din olo, agediyo goccho, gai jabot guri ejor, aro baji thele mane guriba. Te ei dan goronor ekkan pronali niyom age adi. Te se pronalire niyomore ekkena jiddur paro follow guribar chesta guriba. Te se follow guri jodi parode oi, niyome jodi guri parode oi, danor je Buddho bor bor muluk muluk danor sufol hoda hoye, se sufolani tomar lab obo. Bole hi, 1 nombor olode sotpurush danor ongo pachan. Se sotpurush ongo dano ongo pachanor moddhe ekkan gun olode dan dile hotte saddhaya danang deti. Sroddha guri bole dan dena. Mane ei je ekkan dan kormo, dan kormor ekkan sufol age. Siyen bole monor moddhe ekkan sroddha sthapon gorana. Mane bicches janana nai. Ei je dan goror, ei danor ekkan phol age. Te ei bicchesan anile, ei bicchesan dile mane se pholan hi oi? Jonmo jonmantore bole sigun dhoni majono hule jonmo londe. Dhoni majono hule jonmo loi loi. Te tara bole tara jibonan hi oi? Dol, susri oi de bole, susri, dol. Te se dolo somare hi oi? Tara bole jonopriyo lab goron. Tara jonopriyo dolan bole bekkune sebar lai bole agroho udgiribo oi thande bole. Siyen olode sroddha guri dan dena subo. Te idu jonopriyo, jonopriyo noi, sebar mone hoi, sebar mone noi, sedokke manuj no agonde o. Te siyeniyo se sogiyo kormo karone hoide. Te siyonge oi supode, sotpode solile Buddho mote sini lab oide ai de. Tar poredi ditiyo, sakkacchang danang deti. Dan dede siyot bole sigon dan do, moddhom dan do, dangor dan do. Dan dede siyot ekkan sob somoi madat ragibade, daniyo bostur proti ebong grohitar proti gourob, somman, sroddha prodorshon guri dan diba. Te siyan dan dile bole hi oi ni? Se punyo pholan jonmo jonmantore jidu jado sat dhoni hule, sreshto hule te jormai. Jormele male tar je oi sagor bagor, ma bap, istri putro no than ni? Ei istri putro, das dasi, kormosari, mattor ole oiyo, satro satri bole tara hoda sunonde. Hudukkun mattor hoda no dhoron do, no sunon. Hudukkun ma babo hoda no dhoron do, no sunon do. Posaba dekkine bai dega jai de ai. Te siyen o sangoi sogiyo kormo karone oi de. Mane Buddho kormo totto dristittun ai de. Te sinik guri dan dile mane jonmo jonmantore tomar bole istri putro kormosari das dasi onugoto subaddo obak. Tomare bole seba guribak. Bana toma hoda dhuribak manibak. Tar mane siyen hocche ekkan kormo, sukormo sufol. Mane sinik guri jodi dan gurile, te se pholani lab oide ai de. Te opor dige sakkacchang kalena danang deti. Mane dan dede siyot bole upojukto somoy kale dan gorana. Se kale danor punyo pholani jonmo jonmantore dhoni hule, majono hule, sreshto hule jormai. Jokkene jiyen proyojon dorkar, siyen bole lab oide. Mane je somoye jiyen tomar ottonto proyojon dorkar, mane ekkere tomar obab nei guri lab obo ni. Te ekkene jemon te dol dol porikolpona. Mor se porikolpona no loge ni, ekkan kahini sunebar mone hotte, oi Pulok Jibon Babu poribar bo, do ama attiyo oi ar ki. Mane pijeng oi de ai. Te tale maje maje jogajog ole balokkani sugo dugo kahini sunai. Te sugo dugor kahini mule osto poriskar danor punyo phol, osto poriskar dan sokkene siyen ekka suni hub gom lakke. Mane pujjo Bonobhante sokke amar idu elo ei Lungudu ai. Sokke osto poriskar no sino. Mane Bangla bujo do no pai. Se ekbar osto poriskar dan guribatte pujjo Bonobhantere ai. Bhante sabe ekko bole puron oi jiyegoi. Meeting ore meeting, sadatto adam milinei meeting ore meeting, meeting ore meeting, meeting ore dopai dopai meeting, dopai dopai meeting bole tara hor. Te sokke sigon elo. Iye, Jyoti ma bo ai, sigon elo bole sokkene. Te ek somoy bohu maj pore tenga hejo oyon, utton, te ekkene hudu pebo? Bangladeshot no pai. Sabego no sinon, Siboraniyo dole no sinon, Duajigo no sinon, te hudu pai? Hare dora poribo? Te bole ekko Simmorongottun mok bhante dojjon. Mane pujjo Bonobhante loi ekkan tar somporko elode ai. Siber maddhome Burmattun anyon noi di. Osto poriskar. Mane se somoye hottoman kothin agacche elo. Hon Burmattun ani diyon noi di. Se osto poriskar setto ar. O, sibe se bacche bole, o, soto soto manuj bole, sajane hi sibe osto poriskar dan. Hintu ta babe sokkene te buji. Sei Jyoti ma bo hotte, ta puonore te bujai di ai. Putlok, tomma loi to babe ei obostanot ejanar pisone tomar attiyo sojonor moddhe to nanu aju dagir somajor attiyor onek obodan age ye. Se obodan kritoggota sorup mui toma sidu ekkan akul abedon. Tumi tomar jibonot jedok mane pittimit ucchotor degree tumi judi lab guribar sode, sigibar sode, sedam age jiddur amar samortho age, ami chesta guribo. Je dejot mane degree doda poisa, puri da poisa, hintu ekkan bujodi olode tomar dejot tha poribo. Mane tumi dejot tha poribo hittey? Toma e jabot mui jigun seyong, bairedi jeyondoi. Ne attiyo sojonottun do balokkani mane farot oyon oyon, jadottuno mane atte guri tara logi jadon. Te mui hintu no sang. Mui sange ama jatto jiddur pare ami tige ragibar moto amar samortho age, joggota age, ebong chesta gorile hiju tige rage paribo. Siyeni je amattun tomattun pala puribo. Bole hi? Attiyounore sa puribo. Dejchanore sa puribo. Oi jeni holung. Somajore sa puribo, jattore sa puribo. Te bole, inik gurinei judi tumi idu thabade oi, idu onek, onek seba di pariba, se pariba. Hintu baire geleyo sidur se no pariba. Ene judi oba nagorik subida ani, jibonor nirapotta bade bekkani thik thak age. Hintu idu tene ami, amar ekkan daitto age, tara tani tulana. Attiyounore jiddur pare tani tulana. Te ta po jiuneyo, ta po uno tinno po, mane eto onugoto, subaddo ebong brainy. Doile sine na no sine hon noi. Ejo porjonto mane ma babor onugoto, subaddo. Ei dibe do kini Australia dagon de. Te tara sopno puripuron guri dibatte, tamma sopno puripurno guri dibatte bego dangor bo Jyoti. Te te kini PhD gore. Te tar PhD gorana oi do, hi bin, hi idu go hi bin agede? Borgo Silpopoti. Musa. Musabin, Musabin. Musabina pobo bole tar. Musabin Sanchez. Role model, Jyoti Rai, mane Jyoti suniye de ai. Te tai tare follow gore. Bole he lokke Musabina pobo idu hon BRAC Varsity na hon varsity hijeni mattor na hi bole. Di din te class gorai, pach din bole ta bo bebsa bolle de ai. Ta bo bebsan bolle de ai. Te taro sopno olode tamma sopnan puron guri dibatte te hono ekkan varsity mattor obo. PhD bo gorana lokko uddesho ar. Te un olode te oi uddokta obo. Jemon Doyeloro se gunan age degongotte ai. Dol gun age. Te siyen judi dol gurinei poripurnota lab guribar sele asole je punyo goranar hono bikolpo nei, sot pode solanar hono bikolpo nei de. Te sot pode solile, punyo kormo sompadon gurile, aja gorong je punyo judi otidor, iyen judi shoktisali, te bole boloban oide oi, atte gurinei udi paribo de ar. Te tamma hojoli, tamma onurot pale dibatte, te tarayo je mone prane chesta gotton ai. Te muiyo hom, Doyeleyo jahate amar do ekkan je jador bobisot thombe ai. Jarattun ekkan onagote jador ekkan bobisot age, tara asole balokkani dik diye joggota ebong ei dharmik gyani pondit Inik gurinei guri udana usit age. Karon porobottite tara adot ebode, dejchan ebo, somaj, hi hoide, netritto dibar, jat netritto dibar, poribar netritto dibar, attiyo netritto dibar. Te inik gurinei dayittoni jokkone bekkani tara jodi gom onde oi, bobissottano dol gom obode ai. Jate dol gom oi para para. Te inik gurinei dol gurinei kormani sompadon goro. Te last-e iyeni Buddho hoye, jemon dan dede siyot je hono sotpurush ongor moddhe 4 nombor iyan olode huli mondoi, lobo mondoi dan no dena. Dan dile bole udarota mondoi dan dena. Te se punyo pholan hi oi? Ei je pittimit dhoni majon thagoye bhogsali degor. Mane sompotti age, bhogo gotton, dano gotton. Te toma jibonano thik sen dokke gurinei tumi nijerayo bhog guriba, manjoreyo sahajjo sohojogita guriba. Mane donuan ogai. Te sini kole mane Buddho hi hoye ni? Gom manuj, gyani manuj, dharmik manuj jodi bor manuj on dori ai, te sigun bole oi hebar bogani dokke. Ar jigun lega pora, sikka dikka, uccho sikka sikkito majon, dhoni, sreshti, huli lobi. Te sigun sompotti ani bole, gunani bole oi sagoro pani dokke. Hono hajo gun no lage. E tor jibonot tor jodokkani gun quality tui lab goror, orjon gocchoi, siyeni jodi tor jibonot, bekkuno jibonot hamot lage, siyen ekkana madat lagebe de ai. Te last-e dan gurile bole sotpurusor ongor moddhe attohongkar guri dan no dena, oporjonor obogga guri dan no dena. Te sinik gurinei jodi dan dile se pholan ek dokke oi, nirohongkar guri jodi sroddha moitri monno jodi dan dede oi, se punyo pholan ek dokke oi. Te nirohongkar sroddha baledi monno jodi dan dile, jonmo jonmantore dhoni majon thagoye jondoi, tara bole ponchosotru utponno no on. Ponchosotru hi? Mane toma dhon sompotti agune puri no jebo. Paniye hoti no obo. Tar poredi sur dagede daged guri no pariba. Raja sorkare harile no paribo. Obaddho putro sontan bole utponno no oba. Toma dhon sompotti ani kina bohut sinikke dega jai do. Jate sinikke ma babo amolan sinikke hosto mosto guri sollon. Tomar ekkere bongso porompora ekkere dole ala jala jala bor guri hei je suli paron mara. Sei subebosta guri dije olode ar poroborti jinghani olode guribade. Tar maddhom olode sot pode supode solile aide. Enik gurinei tomar durlobh khonik manusso jibonan sopholota ok, sarthok ok, ebong dhormo gyan, dhormo chokku, dhormo jagroto ok. Hono ek jonmo dukko mukti nirban labor hetu ok, hono ek jonmo dukko mukti nirban lab hetu onei tomar ei jibonot monobasona poripurnota ok, ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun, gunottomo pujoniyo bhikkhu songhottun prarthona bor sejinei dhormo alochona, dhormo hoda iyottun guri dilung. Danam, paripuññantu, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu, sadhu.